Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê duh roja Sêşemê di hemîn salvegera damezrandina xwe li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê vejand. Bi beşdariyeka berfireh ji serkirdayetî û endam û alîgirên ENKS'ê û cemawerê Kurd, salvegera dehan ya damezrandina ENKS'ê hate vejandin û tê de hejmara gotar li ser kar û xebat û çalakiyên ENKS'ê û rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hat xwendin. Û Sûriya ser û ber û Sûriya bi giştî di qonaxeke awarte re derbas dibû û pir dijwar di û her wiha herêmê me Kurdî bi taybet. Lewra jî daxwazek ji partiyê me siyasî û ji gelê me Kurd hebû ku em mala Kurdî bidin ser hevdu û em gişî jêkin bin sîwanekê û kunkonekî de. الثمار التي أنتجتها الثورة السورية المباركة التي تقترب من عامها الثاني عشر وكان تأسيس المجلس الوطني الكردي علامة مهمة ونقطة فارقة في المسيرة النضالية لإخوتنا الكرد. الذكرى العاشرة لتأسيسه الذي شكل منذ انطلاقته ركنا أساسيا في جسم الحركة الوطنية الكردية في سوريا وإضافة هامة في مجمل الحركة الوطنية الديمقراطية السورية.